Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini, ara wen-id-awiɣ di Tizi Wezzu, srid di Tizi Wezzu, attan d 11 ɣir rebɛa, ass akini n wass n larebɛa, 25 meɣres 2020. Ad wen-id-awiɣ kan kra n yisallen, llan kra deg-sen d asmekti, u diɣenni ad d-nawi d acu i d-nwala di tṣebḥit akini. Di lmezwir, ad wen-id-sɛeddiɣ kan tamdint n Tizi Wezzu, talemmast n temdint n Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim, d ass yella kra n ugeffur, mačči aṭas, ur tekkat ara lehwa aṭas, ur yekkat ara ugeffur s waṭas, meɛna tebzeg lḥala, ncallah d ayen ara yessirden akk iberdan, ladɣa imi aṭṭan n coronavirus neɣ Covid 19, twalam, iḍur tamiwin imxalafen n ddunit, gar-asen tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ anda le dernier bilan yeqqar-d wwḍen 264 imdanen yuḍnen, confirmés, u llan rebɛa deg-sen, 34 deg-sen, par rapport, nnernan s 34 par rapport ɣer wass n letnin. Ihi, diɣen wwḍen leɛfu Rebbi 19 yemdanen deffir yewwi waṭṭan akini, gar-asen sin deg Tizi Wezzu, yiwen 72 lesna di leɛmer-is, ma d wayeḍ n Bumerdas, mačči n Tizi Wezzu, 75 iseggasen di leɛmer-is. Ma ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Ad d-iniɣ kan diɣenni dagi Tizi Wezzu, leḥsabat i d-yeffɣen sɣur tanmehalt n tezmert, neɣ la direction de la santé, yeqqar akkenni belli llan 12 imuḍan confirmés, yerna-d ɣur-sen niqal llan 11, yerna-d yiwen d aɣrib, yewweḍ-d, donc, 72 iseggasen di leɛmer-is, tama n Ɛeṭṭuc, taddart Tigulmimin, donc, la daïra neɣ la commune n Makuda, atan xedmen-t en isolement, ad s-id-ifk Rebbi ḥellu, ncallah. Akken diɣenni ad d-nesmekti, aṭṭan-agi yewwi sin lerwaḥ dagi di lwilaya n Tizi Wezzu, yiwet n tmeṭṭut, 77 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Mira, Timizar n Sidi Menṣur, ma d wayeḍ d yiwen umɣar, 72 iseggasen di leɛmer-is, tama n Ɛin Zawiya, ad ten-irḥem Rebbi ula d nutni, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ad yili kan diɣenni yella yiwen diɣenni umuḍin yedwan di tama n Buzgan, i yeḥlan, lḥemdullah, yeḥla, u ad d-ifk Rebbi ḥellu i wiyaḍ merra. Llan rnan-d deux cas suspects dagi di lwilaya n Tizi Wezzu iḍelli, ɛla ḥsab akka i t-id-tenna tnemhalt n tezmert, wakini, deux cas suspects, yiwen deg At Buɛeddu, wayeḍ deg Ayt Tudert, waqila Ayt Tudert, neɣ xaṭi, wikini, xaṭi, mačči akka, surfet-iyi, ces deux cas suspects-akini, finalement, yeqqel-d le résultat négatif, ur uḍinen ara, lḥemdullah, u ad d-ifk Rebbi ḥellu akk i imuḍan merra. Donc, akka tettwalim Tizi Wezzu, nerza di tṣebḥit akini, nwala-d d acu yellan akkit dakini ɣef 7:30, nruḥ akkenni 7:20, 7:30, armi d 8 ɣir rebɛa, nufa-d ur qwan ara lɣaci, la circulation ciṭuḥ kan. Tura akka tettwalim bdan tteffɣen-d kra n yemdanen, llan wid i d-ittruḥun, wa ixeddem, ladɣa les services financiers xeddmen, akam, surtout la poste di tṣebḥit, akk l'Actel, téléphone, akk d téléphone, akk d, amek i s-qqaren, internet, d wayen yettabaɛen akk di service akini. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini. Ma yella kra, ad nuɣal ɣur-s ass-akini, tout au long de la journée. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Oui, oui.